Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, bañta cúkuriya. Ehón añárar bái ende repatriation hoiyóre din, onora video wagaira kúb sóra. Héçe party dóro ARSA-r manúic asé, ARSU-r manúic asé, Islami Mahazor manúic asé, Nobi Sunguror manúic, hotodilla party nái niya. Héçe partyr bútore hodún manúic hondilla táke hoilé ARSA-re modot goré de, support goré de, ikká táke ódode. Kiyólla táke de, ódode de, ARSU-r bái ende ARSU-r dene fare dilla bái en asé. Islami Mahazor bái ende Islami Mahazor party dene fare de asé. Te ine ki tuwa ekkán Arkanor mazé ham soler de, ham goré de endilla bái endore tuwa. Te endilla bái en tuwar hoilé ba hore luwat faibo? ARSA-r bái endore luwat faibo. Kiyólla ARSA-r bái ende moidanor mazé ham gorér, Arkanor mazé ham gorér, Mog Bormar mukabalar mazé zeddúr gorá foré eddúr gorí zar. Te gorí zar de ére moidanor mazé ham zettót gorér, bái ende, bái endettú ekkán Rohingya koume bout bosór azadir cópno hoiyóre sai roiyé de endilla asé. Kiyá party diba zar ére cánti no fadde. Dóro ARSU-r uçe goijjé, ARSU-lla buli bout manúic fiça háiye de asé, ARSU-lla zoriya beci manúic fiça no háiya, Arkanor mazé beci manúice zulum goijjé, MIA buli hoilé hoó, military hoilé hoó, netting hoilé hoó. Zedún thana sara asé beggúne zulum goijjé ere, fura koumore. Attáke manúcore loizai loizaiyóre naingari siyasi goré, siyasi gorér buli hoi Rohingya koum uore zaibo de tolla. Naingari gorór kiyólla hoiyóre Arkanor mazé beci manúic dóri ere kore 5 bosór, 10 bosór nizor gañt gorí nizore mari félai de asé, jel giyé de asé. Naingari loiyóre. Arkanor mazé naingari Rohingya koume naingari gorí dó no faitto de. Etolla añára koumore naingarir babote hoilé ebbere komzur gorí félaiye. Etolla añára koume de asé, din koum de asé, bagor dilla gorí zam mari uçe endilla tu ki gorí félai? Ekkuare niroc gorí félai. Mane setin uçe fán gorí félai, ekkuare manúcore demakore mane elaj dabai goré duwa, manúcor nizor koumore de asé, setin uçe fán elaj gorá hoóde, demak gorá hoóde, demak gorá ki maijjé de? Demak gorá indicin mara hoóde, endilla gorí indicin mari diyé de Bormar hókumote. Hókumot ar de tor Mog koumot, Mog koumot do miliyé de. Kiyá foila cúruttu Mogore de asé, zedún powerful diya goré Bormar hókumote diyé ba. Kiyólla Bormar hókumotor mazé Borma military hoilé, zin Borma, Borma Muslim, Borma Mog, Borma toru, ota ulot fulot ói zar giya. Zin Borma, Borma ókkol asé, Bormar military ókkol asé, ítara asé Arkanor mazé aiyóre Mogor maiyafuain biya goijjé. Te hatta Mogor maiyafuaindóre golai diyé de Moge. Kiyólla Mogottu dhoóñr dhoóñr gorí banaiyóre, ítara plan ókkol endilla zane de, dhoóñr dhoóñr zedún asé, bekkún de asé military Mog bagittú gorí félaibo, ítara uggúa party duron dibo, ítara cópno híyan. Te ítara cópno zodi Mogore, Moge Bormare zetilla buzón asé buzaiye, buzai baade Musolman Rohingya asé ibare hóraf gorí, Borma koumottu, Borma koumottu hóraf banai di félaiye. Toi Mog bagir mazé hoilé hoó, military mazé hoilé hoó, bekkún dhoóñr dhoóñr hon ki ói giyói, Mog bagi ói giyói. Toi Mog bagi de tó ki ói giyói, yamato Mog bagi ki hare gaid goijjé. Rohingya tabbe ókkol zin asé inore, ítara target goijjé wa, Rohingya tabbe ókkol asé inore target goijjé wa. Wa tabbe zoriya ham óibo, hóde tabbere de asé añárattú ham gorá foribó, tabbe loi añárattú ham gorá foribó. Te ham gorá fore ham cúru goijjíl, zari goijjíl de eriya. Tabbe kore dóre dhoóñr dhoóñr ki ki asé beggún power di raito. Power di bade tare tabbe ibare hoto din ari time dito? 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 6 bosór. Dóro, añárar ere, añárar Búidongor eriyar mazé, añára to Búidongor eriyar bái na. Búidongor eriyar mazé, dóro, Laming ar Dóming. Óile Laming ziba accíl, Laming ziba accíl, tarare de asé, Lamingor bái ziba Monnan accíl. Lamingor bái ziba Monnan accíl, Monnan iba de asé, gura thana sarar ki goijjá. Thana sára át goijjá. Munnan íba táito hoçé, Thennafor mazé táito, íbattú ofícil gór duar accíl, yá mori giyé fálla Munnan íba. Toi Munnane dase zetodilla thana sára ham goittó, zedún koumoré dase luksan goijjíl, Munnan tará goijjíl. Koumor uore zetodilla nijjaton ókkol, zulum ókkol accíl, Munnan tará goijjíl. Buijjó né? Te Munnan tará kiyólla goijjíl de, tará hókumotor ham goittó, hókumotor thana sára loiyóre zetodilla fathi ókkole ham goittó, fathir fisóre tui bere Munnanore lagai diyé dibo. Munnan tará beci expert, Borma hotá, Mog hotá buzé de eçé bútottu. Te yían te Munnan zettún mori giyói, amottú haré tuille, Munnan zaga haré tuille, Búidong mazé Zadur Rahman hoilé, Zadulla hoilé ho, Zadur Rahman hoilé ho, tase íbare Oming hoilé ho, nam yían. Oming tarare tuli diyé, tuli Oming tarare mate amottú Laming bazai accíl, Laming, Laming accíl, Laming goijjé. Laming e amottú Laming tarare dase gudar ham goijjíl. Baade dase íbattú foila boarding or ham accíl, baade dase amottú dase oinno oinno bibinno ham ókkol goijjíl. Kintu gorí ere íbattú dase Búidong ottú biya goijjíl. Laming or hotá hoiddé. Baade Pensimi boarding ekkán accíl, yían gorí baade asé zedún thana sárar halloi át gora foijjé, át goijjé. Át gorí baade íbare ekka gorí power tuli diyé, tará dunúzone power tuli diyé. Tuli baade Rohingya koum bekkúnore ki goijjé? Guccá tuli diyé. Guccá tuli diyé baade tase tará uán hárilor, yián hárilor, maincóre guda kúille de, ere gudar mazé loi zaiyóre, fottí zonore loi zaiyóre, itar uán loi féler, itar yián loi féler. Baade iín Bormar hókumote gorí diyé uá. Baade koumor muúntu ki óigiyoi, kalar óigiyoi. Kalar ói baade saidde tará fara zudda tái no fare bana óigiyoi. Baade hókumote uá basaiyóre bekkún singori loi féille. Tiañ zettót hamai óiye mottor hókumote sibiyóre bekkúnore decót tái no fare bana, decóttu neeli zaiba bana illa gorí felaiyé. Iín hókumotor plan endilla, dhoóñr dhoóñr manúic ziín asé, iínore kélai baade decóttu keéngorí nela faribo, noóile zol mari dibo, noóile mari félaibo endilla. Bormar hókumot adde Mogor hókumot eggúa lagaiya, Borma loiyóre milaiya ítara. Ítarar furon Rohingya koumore decóttu nelai felon. Toi ítara demak loiyóre kélaite Mog Bormar militerir, dóro, ítara Mog bagir, iínor demak loiyóre kélaite beci durottu kélai aibóre. Te hoóde hodún bái endi kélai zane ar hodún bái endi kélai no zane. Hétolla bóli koum dase luksan ódde. Koumore hoódde tuáñrare zibá Islamic group asé, Islamic group mane ARSA jomat asé, íbare support goró, íbare faille modot goró, íbare faille decólla bóli zan kurban ódde, decpremik ó, en hoór. Toóu koume no buzí ki goré, kessú Mog bagi zargói, kessú dase military zargói. Te husúri hár. Te étalla bóli, iye mottor zottót, yíano zottót, kamiyab óiye mottor, fottí zonore giya goijjé. Moge adde Bormaye dase guide gorí baade ki goijjé? Hoóde itarare ikká gorí no faribá, itarare dase arekkán mehénot goró. Tará zatoré lagai do. Lagai di baade te fuiza ókkol lagai, fuiza mani giyari dalal ókkol eri. Dalal ókkol diyére Malaysiar laloc do, Amerikar laloc do, Indiar laloc do, Bangladec zagói de eilla laloc do dile dalal ókkolore añára rasta kúli diyum. Toi ítarar koumore ítarare lagai di doroza kúli diyére nelai félo. Te nelai félile íkka mazé bol homibo ARSAr. Hóde ARSAre zate yá dase tuáñra norom gorí faribá. Te Mog bagi dase hóñçi zargói hoibáre ikká ikká Mog bagi more fán goríbo, dharama goríbo. Héçe Rohingyar hodún dhoóñr dhoóñr manúic ókkol dóri loi giyé de asé, fuain ókkol dóri loi giyé de asé. Ítarare dheres fene diyére larái gorá mane tarare muúntu cúdi rakíba. Ín Bormar plan edde Mogor plan, ó báiyain. Thánda matá loi buzí luwa foré. Toi en goillé beci game kélar, beci durottú gúri tará kélar, 100 bosór plan óre dase, ARSA dase, hom time or mazé eddur gorí faijjé, ARSAr babote, ARSAlla dua goijjó. Ín thánda matá loi buzí luwa hotá. Toi beci doromor game soler Mog bagi adde militaryr babote. Ín tuáñra buzí no faribá, Rohingyar fuaindóre házar házar fuain dóri dóri raikké, dóri dóri loi zaiyére, héndilla Mog bagi Iye zendilla training ekkán di raikké, diba, zesare tara muúntu théli dibo. Ítara añárar ekká training or mazé endilla théli dór, añárar ekká endilla átiyar loi muúntu théli dór. Hé, eno no hoibo. Tuáñrare ítara ARSA re attack goré fán guli mara tó dibo. Tó guli marar mazé ARSA ye thíki thíki maile mottor ín dase morot di honni, hí Mog bagi no, dase, military no. Hín no ze Rohingyar fuaindóre loi zaiyóre, dóri dóri loi zai, ítara training di, éçe eggúa duwa Bormar fuaine táibo, te giyar mazé ar eggúa duwa Mogor fuaine táibo. Dui zon, sair zon beci, beci to sair gua manúic ítara ki táke de, mehénnot goré de, éçe táke de. Ítara ere de, tuáñra jihad goró de hoira, en hoiyóre ítarar, Mog bagire kintu, Bormare kintu hoóbo. Tuáñra jihad goró de decólla buli en hoiyóre debo. Te ítara sair gua manúic mehénnot goré, ar bekkún Rohingyar fuain. Ar bekkún Rohingyar fuain diyóre ham gorar, héçe guli maille bekkún Rohingyar fuain forer. Toi ítara, Moge aiyóre, Mogor fua uggúa mori gele goi, Bormaye aiyóre hoóde tere kaila, en hoibo. Bormar fua uggúa mori gele ítara hoóde, inta bomala, kamiya bomala, en hoiyóre ítarare maribo, maribo bekkún Rohingyar fuaindóre. Rohingyar fuainde añára Rohingya en hoi no farir kiyólla, éçe Mog bagir goille hodún ar hodún asé, Bormar military éçe goille. Etolla buli, game solodde bái en ókkol. Beci huciyar sáte kéla foribó, Borma hoódde íba loi, Mog hoódde íba loi, Mog hoódde íba lal kutta ciyalor bái. Buzí faijjó, accá, buzí, assalamu alaikum.